Nous sommes en direct derrière la chute. Ouh, Clairement, l'ennui, il y a ça, quoi. en fait, le problème, c'est que si on passe sur ce pont-là, vraiment, on tombe dans un espèce de truc bouillon. Ça s'est pris des impacts de balles. Il y a eu un éboulement sur la route et toutes les routes sont bloquées, donc du coup, on ne sait pas du tout comment on va faire. Il y a des contrôles de partout. Ah là, il est en train de finir tout là. Ah ouais. Je me chie dessus. Ouais, alors moi aussi, je me suis un peu Je crois que j'ai fait une petite goutte dans mon slip. C'est vrai. Le Mexique, c'est pas du tout dangereux, hein, vous inquiétez pas.